Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Ялта йӗрке пулсан ҫӗршывӑмӑр пуян. Чӑваш Енре ял хуҫалӑх ҫыравӗ мӗнле пынине Росстат ертӳҫи Александр Суринов хак пачӗ. Ылтӑн медаль, хушма балл. Абитуриентсем ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр комплекс пӗтӗмлетӗвӗсемпе паянах усӑ кураяҫҫӗ. Тӑватӑ пине яхӑн спорт объекчӗ стадионсемпе спортзалсене республикӑри халӑхӑн 39 проценчӗ ҫӳрет. Ҫӗршывра ял хуҫалӑх ҫыравӗ пуҫланӑранпа 13 кун иртрӗ. Ҫыравҫӑсем хушма хуҫалӑх тытса пыракансем патне дачӑсемпе сад участокӗсене ҫурла уйӑхӗн 15-мӗшӗччен ҫӳрӗҫ. Паян хӑш-пӗр киле вӗсемпе пӗрле республика ертӳҫи Михаил Игнатьев та ҫитрӗ. Евгения Беликова Альдеевская агрофирма директорсен канашӗн председателӗ кӑҫалхи пахча ҫимӗҫпе паллаштарать. Ак ҫакӑн пек тӗлӗнмелле помидор сорчӗсем ӳстереҫҫӗ кунта. Пысӑк та хӑтлӑ теплицӑсенчи ӳсен-тӑрана компьютер мелӗпе шӑвараҫҫӗ, кирлӗ пек температура тытса тӑраҫҫӗ. Вӗсене автоматикӑпа тивӗҫтернӗ котельнӑйсем газпа ӑшӑтаҫҫӗ. Хальхи йышши технологипе усӑ курни вара тӑкаксене чакарма, тухӑҫлӑ продукци туса илме май парать. Ертӳҫӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, агрофирмӑра пахча ҫимӗҫ туса илесси ӳссех пырать. Паян вӑтамран 6890 тонна пахча ҫимӗҫ туса илеҫҫӗ. Агрофирма лаптӑкӗ те ӳсет. Халӗ 2 гектар ытла лаптӑкра ҫӗнӗ теплица ҫӗкленет. Пӗтӗмпе вара кантӑкпа хупланнӑ 25 гектар ытла теплица пур. Унта ҫулталӑк тӑршшӗпех хӗрӳ ӗҫ пырать. Кӑҫалхи юпа уйӑхӗнче ҫӗннине хута ярасшӑн. Унтан ҫулҫӳрев Шупашкар районӗнчи Ҫӗнӗ Тренкасси ялне ҫитерчӗ. Павловсен хресченпе фермер хуҫалӑхӗ пӗчӗк мар. Владимир Петровичпа Светлана Александровна вӑкӑрсем ҫитӗнтереҫҫӗ, чӑхсемпе кӑрккасем усраҫҫӗ, пылак пахча ҫимӗҫ, ҫырла тата чечек ӳстереҫҫӗ. Кил хуҫи арӑмӗ пӗтӗмпех вӑхӑтра тума ӗлкӗретмен. Ҫӗнӗ технологисемпе усӑ курма кӑмӑллать. Акӑ помидорсем те пиҫсе ҫитрӗҫ, мухтанать вӑл. Малалла ҫул ҫӳрев Янӑш ялӗнче тӑсӑлчӗ. Кӑнтӑр апачӗ тӗлне республика Пуҫлӑхӗн хуҫалӑхне те ҫыруҫӑ килсе ҫитрӗ. Вӑл кил хуҫине ятарлӑ планшетри ыйтусемпе паллаштарчӗ, хуҫалӑхри лару-тӑрӑва ыйтса пӗлчӗ. Михаил Васильевич пӗлтернӗ тӑрӑх, унӑн хуҫалӑхӗнче пахча ҫимӗҫ лайӑх ӳсет. Ҫак ҫырава ирттерни питӗ пӗлтерӗшлӗ пулнине ҫирӗплетрӗ республика ертӳҫи. Эпир юлашки ҫулсенче нумай ӗҫ туса ирттернӗ. Паянхи куна пирӗн чӑваш ҫыннисем ял хуҫалӑхӗнче кам ӗҫлет, ҫавнашкалах хушма хуҫалӑхсем те, фермерсем те, пысӑк хуҫалӑхсем те хӑйсен ӗҫне кӑтартмалла тесе каласшӑн. Эпир ҫак кӑтартусене пӗтӗмлетнӗ хыҫҫӑн калама пултаратпӑр, чӑнахах та пирӗн динамика лайӑхланнӑ, ял хуҫалӑх продукцийӗ ытларах, ют ҫӗршывсенчен ял хуҫалӑх продукцине илсе килмесен те пурӑнатпӑр тесе. Раҫҫей халӑхне тӑрантаратпӑр теме калама пулать. Аса илтеретпӗр, ял хуҫалӑх ҫыравӗ утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗпе ҫурлан вунпиллӗкмӗшӗсенче иртмелле. Аякра вырнаҫнӑ тата ҫитме кансӗррисенче авӑн уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗнчен тытӑнса чӳкӗн вунпиллӗкмӗшӗсенче иртӗ. Ӗнер Ҫӗнӗ Шупашкарта лавкка пулнӑ ҫуртра юсав вӑхӑтӗнче стена йӑтӑнса аннӑран тӑватӑ ҫын аманнӑ. Кун пирки тӗплӗнрех Следстви управленийӗн Чӑваш Республикинчи Следстви комитечӗ пӗлтерет. Кирпӗч стена 5 метр пулнӑ. Ҫавна кура 18 ҫулхи арҫын ача ҫурӑм шӑммине хуҫнӑ, ыттисем тӗрлӗ сурансемпе тӑрса юлнӑ. Хальхи вӑхӑтра следовательсем ҫакӑн пирки тӗрӗслев ирттереҫҫӗ, судпа медицина экспертизине тӑваҫҫӗ. Мӗншӗн кирпӗч стена ишӗлсе анни пирки тӗрлӗ версисем тӗпчеҫҫӗ. Тӗрӗслев хыҫҫӑн кам айӑпли пирки следовательсем процессуаллӑ йышӑну йышӑнӗҫ. Чрезвычайлӑ лару-тӑру комитетӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ку ҫурта темиҫе хутчен те арендӑна панӑ пулнӑ, ҫине-ҫинех юсав ирттернӗ. Ҫак улшӑнусене документпа ҫирӗплетмен. Малтан палӑртнӑ тӑрӑх, кунта строительство ӗҫӗсен йӗркине пӑхӑнман. Стенасене ишиччен ҫак улшӑнусене ҫирӗплетмен. Паян Министрсен Кабинечӗн ларӑвне те ҫак пулӑма сӳтсе явнинчен пуҫларӗҫ. Михаил Игнатьев ҫурт хуҫине, юсав ирттерекенсене явап тыттармаллине каларӗ. Аманнӑ ҫынсене вара медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерме хушрӗ. Малалла социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Сергей Дмитриев ӗҫ хӳтӗлевпе республикӑра лару-тӑру мӗнлерех пулнине каласа пачӗ. Пӗлтӗр ӗҫре аманакансен шучӗ 17% чакнӑ пулин те виҫӗ ҫын ытларах вилнӗ, пиллӗкӗшӗ ӳсӗр пулнӑ. Михаил Игнатьев киккирикӗ хӗрнӗ ҫынсем ӗҫ вырӑнне лекмелле мар терӗ. Ахӑртнех кунта ертӳҫӗсен айӑпӗ те пур. Вӗсен тӗрӗслевӗ ҫителӗксӗр пулнӑ эппин. Ытларах строительствӑра, ял хуҫалӑхӗнче тата ҫут ҫанталӑк пурлӑхне кӑларакансем хушшинче инкексем нумай. Ҫапах та юлашки ҫулсенче ӗҫ условийӗсене лайӑхлатма предприятисем укҫа-тенкӗ ытларах уйӑрнине палӑртмалла. Инкеке лекнисене е чирленисене пӗлтӗр ҫеҫ 800 миллион тенке яхӑн компенсаци. тӳленӗ. Ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ тӗслӗхсем ытларах чухне ӗҫ йӗркине уяманнипе ҫыхӑннӑ. Куншӑн яваплӑ ҫынсем штраф тӳлеҫҫӗ. Вӑтамран вӑл 40 пин тенкӗпе танлашнӑ. Яваплӑха ӳстермеллине палӑртрӗҫ ларура. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнни те кун пек инкексенчен пӑрӑнма пулӑшӗччӗ. Республикӑра пурӑнакансен 39 проценчӗ куллен сывлӑхне ҫирӗплетет. ГТО нормисене кӗртнӗрен тепӗр 18 пин ҫын хушӑннӑ. Пӗлтӗр ҫеҫ 70 ҫын нормӑсене ылтӑнлӑх панӑ, тепӗр вӑтӑрӑшӗ кӗмӗл, ҫӗрӗшӗ бронза илме пултарӗ. Кун пирки спорт министрӗ Сергей Шелтуков пӗлтерчӗ. Профессионал спортсменсене хатӗрлес енӗпе те ӳсӗм пур. 233 ҫын тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусене хутшӑннӑ, 114 медаль ҫӗнсе илнӗ. 64 спортсмен Раҫҫей спорт мастерӗн ятне илнӗ. Ку Чӑваш Республикин историйӗнчи чи пысӑк кӑтарту. Паян республикӑра 3900 спорт объекчӗ пӗр харӑс 100 000 ҫын кӗлеткине ҫирӗплетме пултарать кунта. Юлашки ҫулсенче 50 объекта ҫӗнетнӗ. Ку тӗллевпе пӗлтӗр 1 миллиард тенкӗ тӑкакланӑ. Кӑҫал спорт комплексне ҫӗнетме федераци бюджетӗнчен 40 миллион тенкӗ килӗ. Ҫитес ҫул вара Олимпийский стадиона юсӗҫ. Ку 2018 ҫулта Раҫҫейре футбол чемпионачӗ иртнипе ҫыхӑннӑ. Пирӗн республикӑра командӑсен тренировкисем пулӗҫ. Надежда Яковлева, Андрей Шоклев, Республика. Аслӑ шкулсене вӗренме кӗрекен ҫамрӑксем хушма балл илме пултараҫҫӗ. Ӑна ГТОра ылтӑн медаль илнисене парӗҫ. Ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр комплекс пирӗн ҫӗршывра иртнӗ ӗмӗрӗн вӑтӑрмӗш ҫулӗсенче пуҫланнӑ. СССР вӑхӑтӗнче анлӑ сарӑлнӑ пулнӑ. Вӑл физкультура хатӗрленӗвӗн тӗп программи шутланнӑ. Тепӗр хут ҫак юхӑм 2014 ҫулта вӑй илнӗ. Ӑна Раҫҫей Президенчӗн указӗпе ҫирӗплетнӗ. ГТО нормисене ылтӑн паллӑлӑх пурнӑҫлани аслӑ шкулсене вӗренме кӗнӗ чухне пулӑшать. Патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменӗсем ҫумне хушма балл параҫҫӗ. Абитуриентсен йышӑну комиссине спорт министерстви хатӗрленӗ ятарлӑ документа тӑратмалла. Хутсене муниципалитетсенче валеҫме пуҫланӑ ӗнтӗ. Ылтӑн паллӑсене вара авӑн уйӑхӗнче парса чыслӗҫ. Ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр комплекса пурнӑҫа кӗртме Чӑваш Республикине пӗлтӗр 2 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. ГТО нормисене памалли 9 центра спорт хатӗрӗсемпе тивӗҫтернӗ. Халӗ республикӑри кашни районта кун пек центрсем пур. Кӑҫал ҫу пуҫламӑшӗнче Карелире лагерьте канакан 14 ача шыва путса вилнӗччӗ. Сӑлтавӗ аслисен явапсӑрлӑхӗ тата тимсӗрлӗхӗ. Кун пек тӗслӗхсем урӑх пулмалла мар. Чӑваш Республикинче кану вырӑнӗсенче хӑрушсӑрлӑх йӗркине мӗнле пӑхӑннине общество палатин хастарӗсем тӗрӗслерӗҫ. Лагерьсенче иккӗмӗш смена, ҫавӑнпа та хӑшӗ-пӗри халӗ те лагере путевка илес шутлӑ. Анчах шӑпӑрлансен канӑвӗ пӑтӑрмахсӑр ирттӗр тесен малтанах лагерьти лару-тӑрӑва хак памалла. Ку хутӗнче общество палатин хастарӗсем «Звездочка», «Росинка», «Волна» тата «Надежда» лагерьсене ҫитсе курчӗҫ. Апат-ҫимӗҫ пахалӑхне, пушар хӑрушсӑрлӑхӗн, санитарипе эпидемиологи нормисене тивӗҫтернине тата видеосӑнав мӗнлерех ӗҫленине пӑхса тухрӗҫ вӗсем. Лагерьсенче хурал пур пулин те хуралҫӑсем час-часах ӗҫ вырӑнӗнчен пӑрӑнни паллӑ пулнӑ. Хӑш-пӗр лагерьте вара бассейнсенче аслисем ҫук. Йӗркене пӑсни ҫинчен халӗ надзор органӗсемпе Раҫҫей общество палатине пӗлтерӗҫ. Кӑҫал кӗркунне Чӑваш Ен наци телевиденийӗ хӑйӗн пӗрремӗш юбилейне, пиллӗкмӗш ҫуралнӑ кунне уявлать. Пирӗн ӗҫтешсен Чӑваш Ен патшалӑх телерадиокомпанийӗн те кӑҫал юбилей. Тӳрех темиҫе юбилей. Ҫак пулӑмсемпе ҫыхӑннӑ пӗр мероприятие пирӗн корреспондентсемпе операторсем тата ытти ӗҫченсем те хутшӑнчӗҫ. Кӑҫал Чӑваш радио 90 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Раҫҫей пӗрре канал 55 ҫул тултарать. Хула каналӗ куракана 20 ҫула яхӑн сенкер экран умне чӗнет. Савӑнӑҫлӑ пулӑмсене халалласа компани тӗрлӗ акцисем йӗркелет. Сӑмахран, арт-объект турӗҫ. Телекомпани ҫурчӗ умӗнче сӑнав таблицине ӳкерчӗҫ. Ман шутпа, ку питӗ интереслӗ акци, мӗншӗн тесен эпир паян ӳкеретпӗр питӗ савӑнӑҫлӑ ӳкерчӗк. И ҫынсем, водительсем кӑҫал вӗсем пирӗн ГТРК патӗнче ҫӳреҫҫӗ, вӗсем савӑнаҫҫӗ. Питӗ килӗшет. Мӗншӗн тесессӗн вӑл офисра ларасси мар, ҫут ҫанталӑкра пӗрле ӗҫлеме питӗ интереслӗ. Хатӗрленӳ пӗр уйӑх пынӑ. Сӑрӑ, перчетке, киҫтӗк, валик туяннӑ, ҫынсене пуҫтарнӑ. Флешмоба Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова та хутшӑнчӗ. Арт-объекта сӑрлама республикӑри массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче вӑй хуракансем те килчӗҫ. Пирӗн телерадиокомпани ӗҫченӗсем те айккинче юлмарӗҫ, ӗҫтешсене пулӑшрӗҫ. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.